Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмаел ялӗнчи ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне юсаса ҫӗнетнӗ ҫуртра кӗтсе илӗҫ. Ку ял халӑхӗшӗн тата тепӗр савӑнӑҫ та пур. Пӗчӗккисем валли ача сачӗ хӑпартаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ачасем каннӑ чух аслисем тата тӑрӑшарах ӗҫлеҫҫӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче Урмаелӗнче ҫӗнӗ ача-пӑча сачӗ ҫӗклеҫҫӗ. Проекта пурнӑҫлама хыснара 93 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫурта вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Унта 110 ҫын ача вырнаҫмалла. Паянччен ҫак ялта село Такаево тата Урмаеври пурӑнакан ачасем Комсомольскине ҫӳренӗ пулсассӑн, паян малашне вӗсем 1 сентябрьтен килме пуҫлаҫҫӗ ҫак садика. Ача садне хута ярсан ку ялта пачах та черет пулмӗ. 2 уйӑхран аслӑрах мӗн пур ачана вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Урмаелти шкулта та хӗрӳ ӗҫсем. Пӗлтӗр юсав ӗҫӗсен пӗрремӗш пайне пурнӑҫланӑ. Чӳречесене улӑштарнӑ, электричество пайне ҫӗнетнӗ. Шкулӑн тулашне илемлетсе ҫитернӗ. Пӗтӗмпе 16 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, строительсем палӑртнин ытларах пайне пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче строительствӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Фенис Камалдинов палӑртнӑ тӑрӑх, строительсем ӗҫсене графикран чылай маларах пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ачасем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнетнӗ шкулта кӗтсе илесси пирки иккӗленӳ ҫук. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне шкул территорине тирпейлесе ҫитермеллине аса илтерсе хӑварчӗ. Республика кӑларӑм валли Артем Иванов, Георгий Смирнов, Анастасия Сидорова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.